Twitter'da tıklanma rekoru kıracak abi. Satışa başlarsın internet üzerinde. Ağzını biraz daha yükseltelim, bakalım. İnsanlar yanlış ayar yapanlar bu şekilde kırma tehlikeli ama Yalnız kaçak var. Evet. Bayağı bir kaçak var abi. 1000 gönderiyor, 300 çıkıyor. 700 mililitre kaçak var. Abi 2 yıldır yaşıyormuş bu hayvancağızın ciğeri. Efendim? Artık Kaplan yaşlanmış. olabilir. Ciğerde çok büyük kaçak yok da kap olabilir. Olabilir mi? Şişirmedim kapı çünkü. Ha, kaptan kaçak. Evet. Oradan var. Veya gündüz sıkışmalarında oksijen oranı kanda yükseliyor. Çünkü basınçla hastanın ciğerine hava gönderiyor. Bu sayede avantajlı. Sağlık açısından çok avantajlı bir cihaz. 104 yaşında bu adam ölür ya. Fark etmez. 104 yaşındakine bağladım ben, uçtu abi. Kaç para? Rapor yazdırırsan herhangi bir ücret ödemiyorsun. Raporsuz. Raporsuz düşünürsen 2200 lira.